Satu kekurangan itu adalah surat cinta malaikat maut untuk kita. Ya, ku ya mega-mega metona kekurangan lalenna watakkaleta, oh, mega-mega itu suratna, kayak hati-hati. Aga iyaro suratna malaikat? Yang pertama, Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Faqad qala Allah Subhanahu wa Ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla saufa ta'lamun. Tsumma kalla saufa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin latarawunnal jahima tsumma latarawunnaha ainal yaqin tsumma latus'alunna yawma idzin 'anin na'im. Qala aidan, laula akhartani ila ajalin qarib fa assaddaqa wa akun minas salihin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al mautu bab kullun nas dakhiluha. Sadaqallahul azim. Sidang jamaah takziah yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Inilah kira-kira kalimat yang paling pantas kita ucapkan. Kalau seorang hamba nakenna siddi musibah, nakenna siddi paccoba. Maka inilah kalimat iya sitinaja iyaro engkai rampe-rampe naseng Puang Allah Ta'ala. Bahkan di dalam Al-Quran, alena sendiri Puang Allah Ta'ala pagguruki. Aga iyaro pappasenna Puang Allah Ta'ala, alladzina idza asabatuhum musibah qalu inna lillah wa inna ilaihi raji'un, kata Allah. Iko atakku, dan tentunya iko atakku mateppe'e, narekko nakennako siddi musibah, siddi paccoba, puada laloi, paccinrolai iyaro musibae nasaba siddi kalima, iyanaritu inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Kenapa dengan kalimat inna lillah? Kenapa bukan kalimat yang lain? Astagfirullah. Atau kalimat-kalimat yang lain? Ternyata kalimat inna lillah, ya kuloki ranna-ranna madeceng iyaro bettuanna sabadanna iyaro pabbura di sesena to mateppe'e. Jadi kalimat inna lillah nasengnge anre gurutta memang pabburana to mateppe'e iya nakenna musibah. Coba kita dengar, inna lillah, majeppunna idi pole ki Puang Allah Ta'ala, wa inna ilaihi raji'un, pada akhirnya kita akan kembali kepadanya. Coba kan. Yekko ya ipahami madeceng maknana bettuanna iyaro kalimat napagguruki Puang Allah Ta'ala, maka pasti sedikit demi sedikit kita akan merasa, apa namanya, lebih baik daripada sebelumnya. Pasti engkaki iyaro nulle mole iyewe yasengnge paccoba. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Denrero Mabbicara-bicara ka denre, aga sanna alena apa. Sementara perjalanan di sini Magelang, Ustaz. Ye pura kasi tomatoanna bola ni pada jadi, nalesu mammase. Kalau kita kembali kepada keinginan kita, ye ku elota melo ro ipajokka, tentu makkeda ki ajjasa. Tapi apa yang terjadi? Iya manenna ro elo ullena ri Puang Allah Ta'ala, magi alena meto purekkengngi iyaro apa yang kita miliki hari ini. Napinrengeng mettomi Puang Allah Ta'ala. Jadi, ye ku iya ripake-pake matu ke, ya, anu majeppe-jeppe manu ko takkalita, anu interpi. Napinrengeng muki Puang Allah Ta'ala suatu ketika, kalau yang punya mau ambil, oke, maka alena almarhum menre'ni kartunna. Ya, kita mau apa? Betapapun kita mencintai almarhum, betapapun kita menyayangi almarhum, tapi ternyata beliau lebih dicintai oleh Allah. Nala ditaro-tarona Puang Allah Ta'ala. Kita pun yang hadir pada malam hari ini, Bapak Ibu sekalian, de narisseng aleta. Engkaga wello jami makkeda iya, wedding mopa manyawa-nyawa wae. Tidak ada yang bisa jamin. Mungkin malam ini kita yang hadiri takziah, Bapak Ibu sekalian, ya mungkin wedding memeng ini si takziah. Saya berdiri pada malam hari ini, mattakziah, de wisseng aleku makkeda baja sange dia, iya si takziah. Makkoro bawang kehidupatta ini rupa tau. Inaro nakkeda, engkaki tu ri lalenna iye berlomba-lomba ri lalenna lino e. Ya. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir, kata Allah. Kita berlomba-lomba. Iyaro paggalung loni galunna, paddare loni dare'na, pegawai loni kantoro'na, guru loni sikolae. Buat apa semua itu? Untuk mengumpulkan yang namanya harta. Loki paddeppungengngi supaya engka ipake-pake. Iya. Tapi apa yang terjadi? Hatta zurtumul maqabir. Pada akhirnya semua kita akan masuk dalam kubur. Tama manekki dalam kubur. Oleh karena itu, maka periksalah diri kita, Bapak Ibu sekalian. Di dalam Al-Quran, Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wattaqullah, innallaha khabirum bima ta'malun, kata Allah. E sininna atakku mateppe'e, ai tau poloria, wal tanzur, pada parissani gare alemu. Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad, pada parissani alemu aga mupassadiangi alemu mangolo ko iya. Maka periksalah diri kita. Engka naga kira-kira persiapatta nasengnge Puang Allah Ta'ala. Yekko engka matu nasewettu iyaro malaika'e nautusi Puang Allah Ta'ala jempuki, engka naga kira-kira. Ini pertanyaan Allah untuk kita. Natanengi Puang Allah Ta'ala. Oleh karena itu, yekko jokkani maccammi-cammi, ita-ita di tappata, tatangga-tangga di KTP-ta, ibu-ibu, iyaro biasa tu nopoi lakkenna, tingkarangi gare. Purani ga melo addampeng, ibu-ibu, iyaro pura tipeddiri ti bombe i lakkenna, magani makkukkue. Purani ga melo addampeng, bapak-bapak, taranna-ranna ke. Detto ga biasa ga ipacili dui, iyaleng beneta, tenggaraki gare. Kita ingat semua itu. Ya. Jangan sampai ketika kita diambil oleh Allah, ternyata semuanya itu belum kita. Depa pura dipakessingi mani ya. Makanya kita macam ni, ya. Kita apa yang kurang dari kita? Ya. Yekko engka moki macam parissa aleta, Bapak Ibu sekalian, insya Allah hati-hati itu. Isseng parissa aleta, agatta kurang. Satu kekurangan itu adalah surat cinta malaikat maut untuk kita. Iya ku iya mega-mega metona kekurangan lelo watakkaleta, oh, mega-mega itu surena, kayak hati-hati. Aga iyaro surena malaikae? Yang pertama, dulu waktu kita masih muda, mata kita, iku jarak-jarak tasi, ilo mopa, isseng mopa tanna tauwe. Oh, ya, anu iyaro Ibu Asni sibawa Ibu Ratna taroe. Aduh. Kita masih bisa tahu, tapi makkukkue biasa apa? Makkukkue coba tata. Bahkan makkedaki, anu, kona teppu semmu igaki. Kurang lama dipakai tadi. Dulu gigi kita yang masih kuat, yang ku sewornelle, keppami kalima nagatta capusi sewornelle. Tapi makkukkuewe, bah, puri lelle rellewe sewornellewe, tangai tanga mattulili. Makkeda yamma pole tigani, iya kude napanrasaka. Magai matengngeng manenni seddie. Dena namanyameng seddi dipassipa rellewe, magai. Na dena iya namakessing kuyokko sabanna seddi. Mabangngenni seddi, tapi neddingngi. Betul tidak? Betul. Magai wisseng iya. Waktuku masih umur-umur 20-an itu, liwe metto pojinna ya arelle. Iya kunanre tado ya wanre ni lima. Nakkeda mettoka tomatoakku ya, lessi betul. Liwe pojinna, tapi makkukkue biasa kalau pasai tangga mani bawang, macinna mana bawang, tapi de nulle passipa. Magi, mega na mundurunna ya. Jamaah takziah. Apalagi Bapak Ibu sekalian, ya, biasa ladde iyaro wettutta malolo-lolo akku tudaki mappakkuewe. Lota makkedde-makkedde. Iya makkukkue na de makkatani. Namu iyaro monro to metta yolo Bapak. Mamengngeng maneng sibuku-buku. Ini berarti itu adalah salah satu surat cinta malaikat untuk kita. Jadi taranna-ranna dialeta kullesuki, siagani iyaro, siagani kira-kira. Ye ku mega memeng ni, dena naweddikki makkeda de, Pak. Apalagi angkata-angkatatta letting-lettingta, dokkoki lima biasa wettutta SD, iya makkukkue sippa dua maniki sibawa di bolata. Aja na to makkeda de, Pak, sippa dua mani lettingta. Berarti kucenye ini mariolo i alena tu. Makana makko Puang Allah Ta'ala, "Wal tansur, periksalah diri kalian." Ya. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, tidak ada jalan untuk kita untuk mengelak yang namanya kematian. Ya. Tidak ada jalan. Pak, seandainya wedding ero alena ananda kita, anak kita Muhammad Ilham, ya. Ilham Jaya. Tentara ro. Ya, ku makkedaki tentara, ya, matanda-tanda tu bisi. Tapi ternyata kemampuan yang dimiliki oleh anaknya tidak mampu mengelak yang namanya kematian. Oleh karena itu, pada palesu ni koleta makkeda, namutu idi engka tokki matu akkoro. Oleh karena itu, ya, maka persiapkanlah diri kita sedini mungkin. Apa yang perlu kita persiapkan, Bapak Ibu sekalian? Tegana ro makessi persiapkan, nasaba maka Allah Ta'ala siapkan diri kalian. Ya. Napagguruki Nabitta. Nabi mengajarkan kepada kita amalan terbaik yang bisa kita bawa menghadap Allah. Aga iyaro naseng Nabitta? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Awwalu yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah. Amalan yang pertama nanti dihisab oleh Allah di akhirat kelak bagi setiap hamba. Aganna iyaro? As-shalah, sempajanna. Jadi yang menjadi ukuran pertama yang dinilai oleh Allah, iyaro naparessa matu Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian, ega lesa gadi sempajatta tu ya Allah. Ya. Makanya, oi Bu, oi Bu, oi Bu, oi Bu. Ngantui. Pada mau boleh mau kita masuk banyak ini. Atau purani ga massempajang? Purani ga? Tongeng mua ro? Tongeng mua? Magi na ceddi mette. Salat itulah ukuran pertama. Iyaro naparessa iyaro Puang Allah Ta'ala. Artinya apa? Yakku de mettona gaga sempajatta, nakalinolo Puang Allah Ta'ala. Makanya itu dikuatkan dalam sebuah hadis, narampe Nabitta, "As-salat, inna salata fid din kamaudi'ir ra'si minal jasad." Onronna sempajangnge ri lalenna agamae, padaki onronna ulue ri lalenna watakkalewe. Saya ulangi, onronna sempajangnge ri lalenna agamae pada onronna ulue ri lalenna watakkale. Oh, Ibu, pentingka iyaro ulue? Ah, pentingka? Tongeng mua? Oh, Bapak. Oh, Bapak. Pentingka iyaro ulue? Oh, penting. Kalau ada orang kita dapat degaga jarinna, biasa-biasa tu kalau kasih tahu ini kan jarinna. Tau salah-salah, biasa tu di maddeppe maneng ni. Kecelakaan kan tu, kecelakaan apa we kasi kan diwalai pengali sabun itu. Ada orang biasa kita dapat, degaga ajena narendeng ria. Masih bisa kita sempat berkomunikasi. Weh, pole tega kindi? Pole tega kinna? Maga nakka ajeta tegi? Masih kita bisa berkomunikasi, tapi coba tappa siruntuki, maka kutol lisu. Laleta mani, pamagi. Ibu siapa? Ibu siapa namanya? Ibu Ratna siapa? Ibu siapa namanya? Ayah? Ibu Musna? Panggilannya? Bu Nani. Ya. Bu Nani, makkedai Ibu, kadai Bu Nani, ini matu, tidak betul lisu. Magi doa-doaka yolo kasi tinampu. Di lesu maneng tau Ibu Nani lalena. Pas lo massu kuro, tappa engka mana kuro sanre-sanre saliweng tettong gulunna. Loki kan laleng satena makan di, tega gulutta ji. Au, lari lesu Bu Nani memang nena naloleng lesu lo pabbanni na asa kali puru. Maga kita nasi lalota aja. De metto mette sa. Penu ni, penu ni, wah. Penu ni semangat setan teh. De metto na kan salah-salah. Maka ada memang ni setan. Jadi ku dega ulu aga senna? Setan. Nah, makanya Nabitta ibarat iyaro sempajangnge ri lalenna agamae pada elona iyaro ulu watakkale, iyaro massunya Nabitta makkada ku de to massempajang pada lona to dega ulutta. Ye ku dega ulutta aga setan enre? Setan. Pertanyaanna, engka ga setan tama suruga? Yang masuk itu adalah manusia, namu sipolo-polo ma. Iya, namu sipolo-sipolo mo tau. Yang penting tau mui, namu sipolo ma, artinya tau salah-salah, tau sipolo-polo. Oleh karena itu, sikenna ni denre ya Puang Allah Ta'ala makkada yang pertama nanti dihisab itu adalah salat kita. Jadi sempajatta na Puang, ya, apapun aktivitas kita, gunakan kesempatan yang sedikit ini. Ya, macappa wettu makkada manu lagi ustaz, macappa ni wettu assempajang. Ku ye topor na wettutta yengngarang, yero cappa wettu pegoi, ha? Ye tu kongka. Ye tu kongka. Ustaz, aga towe guna-guna tu ya massempajang magi pe. Tilo mopa nasa mappakku. Aga ya tu. Ustaz tapi tongka-tongka. Aga. Botol. Oh, mage na sedih boleh sale ustaz. Masiri ka sedih lo masigi makkadami matu tauwe. Ih, kata Pak tongka botol. Makin kata masuk pajak. Taro ni. Letto ya tu. Iya kuttamaki masijie massempajang, Yang mencatat itu adalah Raqib. Ya, ku jokka ki sikittoka botolota, yang catat itu adalah Atid. Ya. Nah, makanya Nabitta, itba bisayyi'ah, itba sayyi'ah bil hasanah. Aga naseng Nabitta, ikutkan narekko mempu ko ceddi ja, paccinro deceng. Moga-moga naseng Nabitta, iya tu jae bisa terhapus oleh kebaikan itu. Jadi kuhuraki mebbu ja, apperi-periki mebbu deceng magatti. Iya. Jadi magani sempajang Ustaz, letto iya tu. Iya tu ko engkana paressa-paressa, ya Allah. Namanya atatta Puang elona paressai. Uparessa niga iye kai gana sekke'na Puang. Makanya Puang lala cina pi, cina pi. Ya Allah, puasanya Puang Senin, Kamis, lengkap ya Allah. Puasa doknya, ya Allah, tidak pegau. Ramadan, uparessa niga Puang, make Puang Allah Ta'ala cina pi baleka. Ya Allah, hajinya ya Allah, setiap tahun naik haji ya Allah. Umrahnya, wah, iyo ega nasi barakatai. Ya sala kasi menre maccoesi. Biasa ladde engka tau lobi menre majjuma akkitana Mekka na pellisu. Ega pa yalengngi waramparang dalle ku Puang Allah. Tapi makkeda iyaro Puang Allah Ta'ala cina pi uparessa iya. Jadi aganna pala iyaro paressa yolo ya Allah, jadi as-shalah, sempajanna. Ya Allah, sempajanna kasi e. Weh, pettu-pettu. Ya, kalau itu sempajang itu jangan lupa nomor sini engka sempajang teppettu. Engka to sempajang mappettu. Engka to sempajang mappettu-pettu. Engka to sempajang tega pawettu. Oh, Ibu, tega ki koro. Iya. Tapi taro di pettu-pettu kongka. Iya. Ya Allah, mappettu-pettu sempajanna. Iya. Make Puang Allah Ta'ala paddampungeng moi. Ye kamani kamatu kepettu sempajang sunnah na kutu. Ye natu pije-pijeki. Jadi itu sempajang sunnah, pada itu tuh dianggap enteng, lo dikira sunnah. Wah. Itu sempajang sunnah, pappagenne, pappije. Pappije. Alena paggenne, ku keseppo-seppo, alena. Ya, ibaratnya, hanya sempajang parellu iye. Ya, ku engka seppo matu iye, ya naro pappije na, ya itu sana sempajang sunnah. Tapi engka tu matu to seri munrinna Puang Allah Ta'ala, lele-lele na tinapati pappije'na, nekkia de' gawa tinapije. Masessa to iya. Mage tipappije, pada pati de' gawa tinapije. Aga mupije. Nasempajammi ko wettummu ko lino wekka dua mi sitaung. Aga iyaro Idul Fitri mi Idul Adha. Iya. Na iyaro Idul Fitri sunnah. Iyaro Idul Adha sunnah. Jadi pappije bawa tinapati, dega wedding napije. Pak dinasempajang lima wettu. Jangankan sholat lima wettu na iyaro manu de loba-loba de to gaga, ko de gaga. Masessa toi. Nah, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, pego moi. Ya, namu mappettu-pettu ma, yang penting engka tu. Mudah-mudahan, ye ku engka muki matu cedde ta cedde pakessingi iyaro sempajatta pada akhirnya nanti. Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Engka metu matu Puang Allah Ta'ala pattujuki. Di jamaah dimuliakan oleh Allah. Ada juga orang tidak mau sholat gara-gara tidak mampu menghafal. Ustaz, iya kasi bacona. Ini naulle makkapala. Pak baca ini. Jadi Ustaz, magani pale. Jadi naulle makkapala. Jadi sukkuruki loni massempajang. Yang penting loni massempajang, engka nakareso melo dipegau, nasaba iya tu rukunna sempajang kan cuma lima kalau ya, lima ya. Aga ero yang pertama takbiratul ihram, asala maccani makkajaritta Allahu Akbar. Ya. Engka riwayat makkeda Nabitta ko takabbere ko he. Sillampu docilinna. Allahu Akbar. Tapi kan ini makna berubah to. Engka to.